Kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fakafeʻiloaki atu mei he fale ni. Kae ʻatā mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu e polokalama ko eni. ʻOku ou fakakaukau pē ke ʻomai ha kiʻi tokoni ʻo fai e makatuʻunga ʻi he lēsoni kosipeli ʻo e uike ni. ʻA ia ko Luke vahe 13 pea ko e veesi ʻuluaki ki he 9. Ko e ʻuluaki ngaahi fehuʻi ʻoku ʻomai kiate au fekauʻaki pea mo e lēsoni ko eni, ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke fai e kiʻi polokalama ko eni, ke u hanga ʻo kiʻi kinikini atu pea mo fai hano fakamatala ʻo e lēsoni ko eni. Te u lau atu pē lēsoni, pea ʻosi ko ia pea u fai ha kiʻi tokoni ai, pea toki fai haʻatau lotu. ʻA ia ko e lēsoni kosipeli ʻa Luke vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 9. ʻA ia ʻoku pehē: Pea naʻe haʻu ha tuʻunga meʻa ʻi he taimi ko ia, ʻo nau ongoongoa kia Sīsū ʻa e kau Kāleli ʻe niʻihi, ʻa ia naʻe felingiʻaki honau toto ʻe Pailato, fakataha mo ʻenau ngaahi feilaulau. Pea tali ʻe ia ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku mou mahalo koā ne angahala ange ʻa e kau Kāleli ko ia ʻi he kakai Kāleli kehe, ko e pehē honau fakamamahiʻi? Tala atu, naʻe ʻikai. Kae kehe, te mou tuʻutāmaki pehē kotoa pē, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Pea ko e toko 18 ko ia naʻe taʻomia ʻo mate ʻi he holo ʻa e taua ʻi Sailoame, ʻoku mou mahalo koā naʻe lahi honau moʻua ʻi he kakai kotoa pē naʻe nofo ʻi Selusalema? Tala atu, naʻe ʻikai. Kae kehe, te mou tuʻutāmaki kotoa pē hangē ko ia, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fei mo fakatomala. Naʻa ne lea ange foki ʻa e fakatātā ko eni: Tokua naʻe ʻi ai ha tokotaha naʻe ʻi ai haʻane fuʻu fiki kuo tō ʻi heʻene ngoue vaine. Pea haʻu ia ko e kumi ha fua ai, kae ʻikai ʻilo. Pea pehē ʻe ia ki he tauhi ʻo e ngoue vaine, Vakai, ko hono tolu mālō eni ʻo e taʻu mo ʻeku haʻu ko e kumi ha fua ʻi he fuʻu fiki ni, ʻo ʻikai maʻu. Tā ia mo e maumau kelekele. Ka ka tali ʻe ia ʻo ne pehē ki ai, ʻEiki, tuku ai pē ʻi he taʻu ni foki, kae ʻoua ke u keli takai mo taufetuku ki ai. Heiʻilo ʻe faifai pea fua, pea ka ʻikai, pea toki tā. Ko e tuʻu ko e fehuʻi mahuʻinga ʻoku tali ʻe he lēsoni ko eni, ko e taimi ʻoku tau fanongo ai ki he ngaahi kovi ʻoku hoko, tau toki fanongo eni ki he toko 50 ko ē naʻe fakapoongi pea mo e toko 40 tupu lahi ʻoku nau lavelavea ʻi he falelotu Mosilemi ʻi Canterbury ʻi Nuʻusila. Ko e hā e meʻa te tau lau? Te tau pehē nai ʻoku kovi ange e kakai ko ia, naʻe lahi ange ʻenau angahala ʻanautolu ʻiate kitautolu, ko hono ʻuhinga ia ʻenau mate fakapoongi pehē? Pea naʻe fēfē ʻa e kau Kalisitiane ko eni ʻoku tau fanongo fakapoongi he ngaahi fonua ʻo ʻAfilika, kae ʻumaʻā e ngaahi feituʻu kehekehe ʻi he hahake lotoloto? Te tau pehē kovi ange kinautolu ʻiate kitautolu kotoa pē? Ko e fehuʻi tatau naʻe fai kia Sīsū. ʻA ia naʻe haʻu e niʻihi, ko ʻenau ʻeke kia Sīsū, ʻo nau tala kia Sīsū, ʻa e kau Kāleli naʻe felingiʻaki ʻe Pailato honau toto fakataha mo ʻenau ngaahi feilaulau. ʻA ia, ko e talanoa ko eni ʻoku ʻikai ke tuʻu ia he Tohi Tapu, ka ʻoku mahino ko e meʻa naʻe hoko, ko e meʻa lahi. Ko e sio atu e kakai lotu ia ke fai ʻenau lotu, kae hanga ʻe Pailato, ʻa ia ko e kōvana Siutea ia ko ē naʻa ne fakapoongi ʻa Sīsū, naʻa ne kalusefai ʻa Sīsū, ʻo ne hanga ʻo tukuange kinautolu ke kalusefai, ʻo tāmateʻi kinautolu, ʻo huʻi fakataha honau toto mo e toto ʻenau ngaahi feilaulau. Pea pehē mo e toko 18 naʻe tō ai, naʻe holo ai e taua, ʻa ia ko e ngaahi fakatuʻutāmaki naʻe hoko fakatuʻupakē. Hā ʻetau lau ki ai? Te tau pehē ʻoku kovi ange e kakai ko ia, lahi ange ʻenau angahala, ko e ʻuhinga ʻenau mate, lahi ange ʻenau angahala ʻanautolu ʻiate kitautolu ko eni ʻoku tau kei hao? Talamai ʻe Sīsū ʻikai. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia ʻoku ʻuhinga ia ke ne fakatomala kitautolu, ke ne fakatokanga kitautolu, ke tau fakatomala kotoa pē. Sio ki he, ʻa ia ʻoku talamai kiate kitautolu, te tau tuʻutāmaki pehē kotoa pē, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakatomala. Mou meʻa ange ki ai kāinga, ke mātuʻaki mahuʻinga kiate kitautolu, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko he māmani ko eni, meʻa kotoa pē ʻoku tau sio he niusi, ngaahi fakatuʻutāmaki kehekehe ʻoku hoko, mole ai e moʻui ʻa e kakai. ʻOku ʻikai ko ʻetau fehuʻi kiate kitautolu pē, ke tau lau ʻo pehē, tokua ʻoku lahi ange ʻenau angahala ʻiate kitautolu, ko e ʻuhinga ʻenau pekia, mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga ʻenau mate, ke fakatomala, ke fakatokanga kitautolu kotoa pē, ke tau fakatomala kotoa pē. ʻOku mahuʻinga kiate kitautolu kāinga, ko e taimi ʻoku tau maʻu, ko e ʻuhinga ʻenau mate, ʻanautolu ʻoku nau kovi ange ʻiate kitautolu. Ka ko e ʻuhinga ʻenau mate, ke nau fakatokanga kitautolu kotoa pē, ke tau fakatomala. He ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻoku tau fai angahala kotoa pē ʻoku ʻikai ha faikehekehe. Loma vahe 3 veesi 23. Saame 143 veesi 2, ʻa ia ʻoku tau lau ʻi he kiʻi konga ko ē lotu tau maʻu, ʻoua naʻa ke fakamaauʻi ho tamaioʻeiki ko kita ʻi ho ʻao, ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Saame 130 veesi 2, ʻoku pehē ai, ʻe Tēvita, ka ne ke nofo ʻEiki ke lama kovi, ko hai ʻoku kei tuʻu ʻAtonai? Pea ne nofo ʻEiki ke lama ʻetau ngaahi kovi, ko hai ʻiate kitautolu ʻoku kei tuʻu, ko hai ʻoku kei fai polokalama atu mei heni? ʻIkai ha faikehekehe, tau fai angahala kotoa pē. Ko e fehuʻi leva ʻoku totonu ke tuku kiate kitautolu he taimi kotoa pē ʻoku tau fanongo ai ʻoku hoko e ngaahi faingataʻa, hangē ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi Christchurch, hangē ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi Tonga he ʻĀsika, ngaahi taʻu kuo maliu atu. Ko e fehuʻi totonu ke fai kiate kitautolu, ko e hā e meʻa naʻa nau mate ai nautolu ka tau hao kitautolu? Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko e ʻuhinga, ko e anga mokomoko pē ʻa e ʻEiki, heʻene finangalo ke ʻoatu hao toe faingamālie ʻoʻou ke ke fakatomala ai. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Loma vahe 2, ʻoua te ke ʻafungi, koeʻuhi ko hoʻo hao ʻaʻau mei he ngaahi faingataʻa. He ko e fai ʻaki koe hoʻo taʻefie-fakatomala, ʻoku ke hanga ʻo tānaki ai kiate koe ʻa e tautea ʻa e ʻOtua ʻe toe makehe ange. Koeʻuhi, he ʻoku ke maʻu ʻe koe ha faingamālie ʻoku lahi ange ke ke fakatomala ai, ka kuo ʻikai te ke fakatomala. Kāinga, tautolu ko eni ʻoku tau nofo ko ē ʻi falelotu, tau pōlepole kitautolu, tau pehē tau fanongo ko ē kitautolu ki he talanoa fakatomala, tau fakakaukau tautolu ki he fakatomala, ko e ʻuhinga ki he kakai ʻoku nau nofo he hala puleʻanga, ngaahi matātahi, ngaahi fale inu kava mālohi, ʻikai. Ko e ʻuhinga mai kiate koe mo au. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki he kakai ko ē naʻe muimui holo ʻia Sīsū. He ko tautolu ko ʻetau palopalema, ko ʻetau fakakaukau, tau fuʻu lelei ʻaupito kitautolu. Tau fuʻu māʻoniʻoni kitautolu. Pea ko ia ʻoku hanga leva kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu kitautolu e fakatomala. Ka ko e ʻuhinga lau ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga hoʻo hao mai, ko e ʻuhinga ʻeku hao mai ʻo fai e polokalama ko eni, ko e anga mokomoko ʻa e ʻEiki, ʻikai te ne finangalo ke tau ʻauha, ka ke tau maʻu ʻa e faingamālie ke tau fakatomala ai. Pea taimi lahi ʻoku fanongo ki he kakai ʻoku nau pehē, tokua ko ʻenau moʻui fuoloa, naʻa ʻoku ʻi ai pē haʻanau ʻaonga. Mole ke mamaʻo. Mole ke mamaʻo, ʻoua te ke ʻafungi ʻo pehē ʻoku ʻi ai haʻo ʻaonga. ʻOua. Kole pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo fakaʻilo atu kiate koe ha ngaahi meʻa ʻo e moʻui ʻoku taau ke ke tafoki ai, ke ke vivili atu ai ki he ʻEiki. He ko e ʻuhinga ʻetau hao mai, ko e hā e lōloa hoʻo moʻui, ko e faingamālie pē ia kiate kitautolu ke tau fakatomala. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo fai e kiʻi foʻi talanoa ko eni ki he fiki taʻefua. ʻA e fuʻu fiki ko ē naʻe tō he ngoue, pea haʻu e tokotaha ko ē naʻe ʻaʻana e fuʻu fiki, ko e kumi fua kae ʻikai ʻilo. Pea ne pehē leva ki he tauhi ʻo e ngoue, tā e fuʻu fiki ʻo laku ki he afi. Ko e foʻi talanoa ko ia ʻoku fekauʻaki pē mo e meʻa ko ē naʻa tau toki lau ki ai, ʻa ia naʻe folofola ʻaki ʻe Sīsū. Ko e mou pehē ko au ʻoku lahi ange e kovi ʻa e kakai ko ē ʻoku nau mate kinautolu he ngaahi fakatuʻutāmaki, ka tau hao kitautolu. ʻOua, mole ke mamaʻo. Te tau ʻauha, te tau tuʻutāmaki pehē kotoa pē, ʻo ka ʻikai ke tau fakatomala. ʻA ia, fai leva ʻe Sīsū e kiʻi foʻi talanoa ko eni ke mahino kiate kitautolu. Ko e ʻuhinga hoʻo hao mai mo ʻeku hao mai, ko e kole ʻe he tauhi ngoue ki he ʻEiki ʻoku ʻaʻana e fuʻu fiki. Ko e fuʻu fiki ko ē mo au. Ko kitaua e fuʻu fiki taʻefua. Pea ko e ʻuhinga ʻeta hao mai, koeʻuhi he ʻoku kole ʻa e tauhi ʻo e fuʻu fiki, ʻa e ʻEiki, ʻa hota ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Hepelū vahe 7, ʻoku tuʻu ia ʻi langi ʻo ne fai hotau hūfekina he ʻaho kotoa pē. Talamai ʻe Molitoni he himi 504, ʻoku ne tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ko siʻi taulaʻeiki ʻo maama kotoa, ʻo tuhu ki siʻono ngaahi mata monuka, ʻo kole he Tamai ke ʻoua koā, ʻoua koā, ʻoua koā toe tuku hano faingamālie. So, tā ko e ʻuhinga hoʻo hao mai mo ʻeku hao mai, ʻoku ʻikai ko hata lelei, ʻoku ʻikai ko hata māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ko e pehē ko hata ʻaonga, tuku ʻeta ʻafungi. Ko e ʻuhinga ʻeta hao mai, koeʻuhi ko e toe kole ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻEiki ko eni, ʻa hota ʻEiki, ʻa e ʻEiki, ʻa e tauhi ngoue, ʻene hanga ʻo hūfekina kitautolu. ʻIo, ʻoku tuʻu ai pē ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua he ʻaho ni, fai hotau hūfekina. Talamai ʻoku ne hūfekina ai ʻa e angahala fulipē, fakafetaʻi tā kuo pau ʻoku ne hūfekina. ʻOku ou fiefia ai au, ʻoku ou fakafetaʻi au. Tā mahino kiate au, tā ko ʻeku hao mai, koeʻuhi ʻoku kei fai pē ngāue ʻa e ʻEiki kiate au, kei fai pē ʻene fakaʻamu ke tanumaki, toe keli takai, koeʻuhi ʻi heʻene faifai, kae fua ʻa e fuʻu fiki. Kāinga, ʻoua te ke ʻafungi. Ko e ʻuhinga hoʻo hao mai ki he ʻaho ni, ko e ʻuhinga hoʻo fanongo ki he polokalama ko eni, koeʻuhi ko e faingamālie he moʻui ke ke fakatomala, ke ke tafoki ai ki he ʻEiki. Pea kapau leva ʻoku ke fie fakatomala, pea ke lotu fakataha mo au, ke angimui mai kiate au e kiʻi lotu ko eni. ʻEiki Sīsū, ʻoku ou fakamoʻoni ko e angahala au ʻi ho ʻao. ʻOku ou fakatomala fakamātoato. Liliu ange muʻa ʻeku moʻui, ke hū mai koe kiate au, ke hoko ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui, ke ngaohi ʻeku moʻui ko ho temipale tapu mei he ʻaho ni kae ʻoua kuo aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Kapau ko hoʻo lotu ia, tui ki ai. Pea kuo fai ʻe he ʻEiki ia hoʻo fakamoʻui ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi, ʻaonga ʻa e kole ʻa e tauhi ngoue ke toe tuku mai ha taimi, tanumaki ai ʻa e fuʻu fiki, ke fua. Ke fua ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi ngāue lelei, ko e ola ia ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku fai heʻetau moʻui. Tau hoko ʻo ʻaonga, koeʻuhi, fakamālōʻia ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.